Yo soy Sebastián Fontanini, estamos en Clínica de Bruxismo y nosotros nos dedicamos al tema de odontología y a estabilidad corporal. El taller me ha parecido muy bueno, hemos aprendido bastante, hemos podido empezar a saber exactamente con indicadores de semana a semana y poder tener una realidad de la empresa. Nosotros no hemos tenido una métrica para cada uno de los puestos, para cada una de las áreas, y es lo más importante para tener una radiografía de la situación. Bueno, yo recomendaría mucho el taller, sobre todo si están en ese punto en el que no tienen una medición y no saben cómo poder corregir errores que a veces no los vemos y poder seguir adelante y poder crecer como empresa, y es muy bueno, la verdad.